Tirtuv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, Tirtuv jawrgar AD 61-anr nae 64 heu kaq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Pawrluv sanqbof heu taf-anr Lormav-anr binyaef baebae ngae pov-anr nae dovlar-euq mirtsa tiq yaq yaq-anr Maqgeqdawrniv-anr jawr-awr bof-euq gar dur mae. Hawngae, Pawrluv dovlar-euq taf nar, Tirtuv naeq-aer Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr Miqyaer gar mr-awr, Pawrluv nuigar par ir-euq khawf, Tirtuv teugar jawr yaf-eu laer siqlar-eu mae. Tirtuv Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr shaqdui dui-eu gar yamr-euq mae. Teugar-euq tsawrhaq myaq tiqpav sarjax maqzif-eu uqtaf, yawdoer doer-awr dzaqyaef dawrbov laer tsawrmyanr dov-eu mae. Maqmuiq-eu jeq teu armur lafkhoer-euq tiq ghaq nav-anr deuq-eu mae. Teumirnae Pawrluv Tirtuv jawrgar armur teu lafkhoer-euq garkawv-anr lavdeq-awr, noeqdanr doelar-euq khaqdzerzaq deuq-anr tser-awr, sheuqghae-eu ghaq bigeuf-euq laer sanqbof bof ghae-euq mae. Tirtuv sanqbof gaqnar yawhuiq smr hmq jav-eu mae. Yawhuiq tif-anr nar, armur-anr sheuqghae deuq ya'anr-eu, seuvjeuf arghaer deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq uqtaf, Pawrluv Tirtuv-anr maernmr deuq-anr maershuir shuir-awr canrpyawr-eu deuq-anr sartir bif laer jir aertaq-euq mae. Teudeuq nar, aerdawq maqnarhaq-eu uqtaf, gardanr maqtsoeq-eu jeq ja-awr, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu zanr-anr tuvtaeq deur taq-eu deuq-anr jir aer-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv Kalizaq pyeuf-eu khaqdzerzaq deuq hawr-eu zaqmiqzaq deuq maqaer, zaqkhav deuq maqaer, mrmawr paq-aer ghae-eu seuvjeuf arghaer deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Pawrluv Tirtuv-anr yawqha-euq lafkhoer jav-eu baoq tiqbyan ni zmq-awr ngaeq-awq mr-awq. Aqcawq tiq ghaq-iq nawq-anr taqbi taqnyir laer ghaq biftaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Tirtuv nae sheuqghae-eu ghaq geuf-eu aryaq-anr hawngae, shaq-awr duqyawr ni yaghae-eu gar-anr yamr-euq laer siqlar-eu mae. Aqyawf khaqduq ni ghae-awr zifdan ni ghae-eu uqtaf, ghoernya gaqnya-awr aqyawf jeq yawf yawluiv luiv-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Pawrluv Tirtuv Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr gar yawmuiq-aer mrnya mae laer jan-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar, teugar-euq Kalizaq deuq-anr sanqpaq sanqma aerdawq narhaq-awr garkanr danr-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, iqdaeq iqcae maqmr ni, yawqghaq navluf khoertav nanma nanqyu ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf laer sartir bif laer aertaq-euq mae. Jirler dzaq-anr gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr tsawrpyaer pyaer-eu zanrdawq-eu garkawv ja dzaq-eu heudeuq-anr yanr laer aer-awr, armur birpav-eu laejae-eu deuq-anr jir cawq maqcawq ni byaerdzae laer aer-eu mae. Nawr Tirtuv sanqbof-anr gui ngae, sheuqghae-eu Kalizaq deuq armur lafkhoer-euq garkawv deuq-anr khaqduq ni mr paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar, Miqyaer-euq baoq daefjeq daefkawv maqdur ler-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqlaf-awr, Kali lof-aer ghae-eu nuima anrlarni cawba naeq nya gar haw taq-euq uqtaf, Miqyaer mirkhanq-euq zaqlanr deuq yawqghaq navluf, Saqdaq-euq mirtsaq doeni javluf-eu maqmuiq-eu nuinoeq deuq-anr yayanr gar jir haw taq.